Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. Ammo kon tigatanga, maribanag, sardinas. Anya sardinas. Kat kastamot ti kanayon mo nga umay gatangan dito'y tersenak. Saan itan? Saanen a sardinas ti sidaan may? Anya ngay, Karnimutan a. Adala kom a karnit baboy? adangam, nangina ah. Ay, gumatangak maray. Oray nakangin na. Katwan. Anyat pagkunkunam kanyak. Awan makukwarta na. Alaman laangan, mano akilaw. Talo a kilo, maray. Nay, nagadown. Ay katsagay sa kami a kilo kada inting kan kwarog. Anya? Kwinta amon no mano ti bayad na. Tabayadak adagaws. Jak kayat ti utang. Ay, nagrigatan tibiyag ita maray. Permay. Nay, marik na magayam ti kinarigat ti biyag, mare. Una, awan to pa yun maigatang ko iti sidaan may kinibadong ka. Ni kumari taabanang, saan da makarik na itirigat. Oh, da kapitan? Ha? Mamati ka mo. Kat no may gumatang ni Maribanang, tingi-tingi. Dos aso ka, piso nga asayn. Saan itan? Oh, pagkunam mo. Kano'y may gimatang ita iti talo a kilo ti karne babaw. Ha? Talo kilaw? Nagadown? Wun, si Danda kano kada kapitan kan kwaraw. Ha? Iso nga ado ti kwartada. Nangalaan da ngay mo't iti ado a kwartada. Anya ngay day taginatang mo si dain ta, tuya. Sana ko nagimatang. Nang libas saklatan anagugot iti sayute di taigid ti kalsada. Agdamit kwartang awit mo itay. Imbol sampay. Ada, ngam kurang kano jay 15 pesos nga igatang iti sidaan. Awan kanon magatang na. Ayunay muteng. Da kapitan ati ado ti kwartada ita. Patsyamay. Adak lang nga mamirmiraot. Karne ti sidaan da aginatang ni Maribanang. Drawing lang day ta, tuyang. Ay na, apay ngamin ayasan ka mamatay. Awan to pa'y gatang na itimidyas na. About, di may sa amidyas na. Bimak ng dangarudan. Bimak nang dan adagaws. Kitnoy din na minsan lang nga abot di midyas ni kumpari nga inteng. Kangamin kitaan Apay asaan ka mamati kanya. Mayat may ti kukuya-kuyan ni uncle mo, di ta indayon iti sirok ti santol ko araw. Untata, nabsog nga main. Iso kita amaw, agingat-ingat pa'y. Nabsog, kunam? Untata, agasamot nga minjay karni asin damay. Uray sakit nabsogak mat. Pudno a karnay ti sindayaw. Wan tata ba daw? Aw, apakas lag pampanunot ka. Amom no agpampanunutak? Untata, no kasta nga agpuli-puligaw sa dagita bukil-bukil ti matam. Amok nga agpampanunot kan. Pampanunutak nga main, anaimas ti sinda ni uncle mo. Tanya, ituloy mo Nagkurakot nga main. Urayak lang na kamuyak itiday tangay bagam. Pudno may. Ha? Manungay mananti kinurakot ni uncle mo, akwarta. Nga iso ti inggatang da itinaimas asidain da. Hoy, saan ang nagkurakot ni uncle ko Ha?
Kastakit din ti bagbagam. Ay, kundi sa gawisiw ka, pare. Wait, pare ba daw? Nakaida ka lang nga rodain. Nakadikwatro ka pa eh. Kastoy nga men ka no mabsuga. Naragsa ka. Nagkurakot ka niya. Anya ako rakot nga ibagbagam. Kaano lang din na minsan na nakita nga abot jay may sa sapatos mo. Ita, at daning gatang iyo itinaima sa siday niyaw. Gaputan na mas tisindami. Ibagam anak ko rakot akon. Ay na, di naksurwan pare. Amok ang nagkurakot ka. Tamnod day gatang iyo itinaima sa siday niyaw. Saan kidan pare? Madi talaga ti pampanunutan ni pare Badong kanya. Apay, Kapitan. Ibagbaga nakit din na nagkurakot ak. Nagturad mo na ng ibagay ti kasta? Kung nangarot kan ko na, apanagnakan na dagita nga ibagbaga na kanya. Dala kaayamat tagibat iti saw ngawan pamanagnak. Mas lati sindami, ibaga na ang nagkurakot ak. Talaga nga minasana na saya at dagiti pampanunutan na dya tao. Mapan kami gumatang ka ni Kwarog iti motor ka. Anyan tuman nga tan, ti panunutan ni pare Badong. Wow! Nagmayat ti andar day tabaro ang motor mo ang kail. Barbaro nga ron. Aglugan ka ng kail, tapadasan taman nga ipasyar day ito yung motor mo. Sige. Sige, lumabas ta dita tersina ni kagawad ko anang. Win. Kalpasan na, lumabas ta dita balay tatabadong ka na nato yan. Awan sa bali apag naan ta. Itan! Siya kumamot ti kapitan dito'y kabildatan. Naimas kumamait akanayon ti sidain ta, tuyang. Tapay anak ko namday ta. Una, tagkurakot akmay. Tapno day gatang ta iti sidain ta. Unay mo't day ta panunot mo si Kabadong. Kit kasta may teraramidan ng inting bating day. Na, Ha? at dalimbabas ang motor. Ne. Makin motor nga eh. Dakwarog kan kapitan magtinaglugan. Makin kukuha nga taday ta ang motor. At damat tricycle ni Kwaraw. Ay sigurado ako kwa ni kapitan dayta. Nga ta, ay panunutem ah. Saan pa yung makagatang iti midyas na? Makagatang kiden iti motor. Hanya man ang ti kayat mo nga ibaga ah. Kinurakot namanen ah, yung gatang na iti motor. Puro kinurakot mo't ibagbagam. Kitun may nalaing agkurakot day ta kapitan. Anya ti kayat mo amerindaan Kwaraw. Ibagam tay gatakan ka. Nagure ang kail, tamang kita ak. Ilibre ka man ka anakan. Oy! Piliyak di kang inaan ko naman. Ay, iso nga ron ti pinilim, di iso ti bayada. Aha. Hinaan ang merienda. Anya ti kang inaan na tinapay ala ko ni kagawad. Di sagsasais. Ha? Kang inaan daytan? Naglakamot tayo. Di ko manangin ngina ah. Anda nga tapay nang ina. Di mo kaya tinala ka? Ay, di nangina ti kayat kao. Anyat nang ina ang merienda kagawad. Awam mo tinangina lakok. Dayta soft drink sa lakok sa nga pulo lang ti bayad na. Ha? Ay, naglakamot tayo. Intalangan iti sa bali at tersena. Ada nangin ngina ala ko da ijay. Dito'y kayo matentersena kagumatang kapitan. Naglalaka matilakom. Diyak kayat ti chip. Na, Nala, gumatang kayon itinayta tinapay alakok. 5 gasot ti maysa. Dayto'y soft drinks. Ha? 5 gasot mat ti maysan. Ha? Ingi na kon no gumatang kayon. Yay! ni Uncle Mau dyan nagmotor? Unantay. Masapa ama pa ni di barangay haul. Si Gudmat Amaladla daw. Ita, nagsapa mo ta sumurat. Bayan yun antay. Saan pa yan na nagkapkape? Gimagat nga raw. Gaputa da motornan. Gimagat may nagkurakot day ta kapitan. Ay. Di mo ibagbaga ti kasta ka ba dong? Tasaan na kurakot ni kapitan. Kurakot? Di ta, ipilit mo kusan nga raw. Nangalaan na ngay nga ron di pananggatang na iti motor na.
Ada magkwarta na Manula ang mati honorarium na ngay. Basit nga madama sa balya pangalaan na iti kwarta na Jay pondo ti barangay. Saan? Ado pa pondo ti barangay ti kurakutin na kay. Uray kita, maray. Enteng, umay ka man. Ay mangantayon? Mangan lati pagalistuam. Umay mo man kita antoy marmarban a kusina. Kita Ha? Marmar ba? Kaano laan na ipatakder, marmar ba? Kaano laeng nga? Kat no idi pa'y lakayanak ni Kwarog ana ipatakder da ito'y a kusina. Sus, huwag ngagpaiso marmar ba sa amin? Oh, dito'y abanda. Agiri-irigan. Ay, may yabutin ti saka Imbagak tumad kan ka. Hindi nakpatpat yan. Sige ta mga yabak iti carpenterator, tatarimaanan da. Idi pa'y lang amin nga ibagbagak nga ipatarimaan ta. Isungarod ang mga yabak iti mang tarimaan. Ni pari ba dong ti ayabam? Tanalaing a karpintero day jay. Sige, no problem. Badaw, kayat mo tiyag trabaho. Ay kituin na. Ayan na di trabaho. Karpintiro ka na. Ay nalaing ka karpintero to yan. Isungarod ti kunak apaglaingam. Mala, ingka ngarod tarimaanin di kusina da kapitan. Anya. Si kakano ti kayat ni kapitan amang tarimaan ijay kusina da. Ay pagpagawan. Uray awan trabaho to yan. Naa, ito'y imbagak kayat mo. Ngamidi imbagak ada kapitan di agpatarimaan, nagbabawi ka na dagaws. No kinurakot na madlaang di pangtangdan na kanya. Saanay. Puro kamot kurakaw. Kita niya ngay. Ultimo igatang na iti pumada na. Kinurakot na. Saan ka no akayat ni pari ba daw nga umay agtrabaho dito balay? Apay ngay ka na. Kinurakot mo kanu ngamin jay kwarta pagpatarimaan mo dito kusina. Imbaga na dayta? Win nga rod. Uray kanu jay pangtangdan mo kan kwana. Kinurakot mo. Ay naglastugan nga agsasaam. Pati kanu gayam jay pinanggatang mo iti motor mo. Kinurakot mo. Na! Di naam mo nga inurordong ko. Dahil kan siya kakawayan, nagatidog. Kat ibagam day takon kwana Saan man ngagsao-sao iti kasta ta ang mga no iwas-iwas ko. Uy na, nagmayat di kusina da uncle ka o kagawad. Nadamag ko mga rod dayta. Adda ka no second floor na. Dapay ilibitor na Wow! Nagmayatan na kusina dayta. Puro automatic pa yung kagawad. Puro automatic. Nay, adda ka magayam dita ka ba daw? Nangagkwamay, di pagtungtungtungan niyaw. Umay mo kitaan di kusina da uncle ka o tatabadaw. Nagmayat. Nambarak nga may mangkita ngay. No siyak. Mapangkunto kitain. Tadyak pa'y nakakita iti kusina nga da second floor na. Puro automatic pa yung Huwag nga raw. Kinurakot badlang ti pundo na dayta. Adayta ka manan kabadong. At damat urnong da uncle ko Pangalaan da ngayon ti ornong da. Right? Apay nga minadi mo patsyan ti ibagbagadakan kaya kabadong. Amuayamat ni Kapitan Tag Kurakaw. Saan? Ay nagmayatan ti kusina panang. Win nga rod. Pinagrigatan ta ti pan nakaaramid da ito'y a kusina. Saan mo apuyot-puyot ang tidalikan, ta automatikin. Ay, iwas-iwas mo lang di aklaw? Agsinden jay dalikan? Kauy. Ay may mat kumamait no ipukaw mula ang di kayat mo asidan kat adda ditan. Ay na. Tila ibagbagamot. Wen, ay dayta ko matimaya. Uncle! Antay! Apay! Hey! Ada emergency! Emergency! Anya manin? Ni tata ba daw? Delikadaw! Anya! Ay, inta kita! Mataya ka. Mataya ka. Ay. Mataya ka. Tag nakabot Ungtang nakatidok to. Doktor? Apay? Sa dino dito ayang ka? Ada ka iti ospital. Impanda ka dito. Ta nakabanda ka iti lansa. Kahit
Mataya kaon. Mabiyag kan sapay. Linisan dala ti sugat mo. Kat rumwar kan. So adi ka man agpukka-pukkaw. Sikatin ang kadwa kanyak dito'y paray. Uwin atasak pa ti nagbayad iti agas mo. Amang ano ibagamanan a kinurakot ko ti kwartak. Tungpaan ka. Di mo to ibagbagat ti kastan Tadyak mo't agkurkurakot. Ay, tatabadong! Jay pabpabasulam ako rakot. Isumat gayam timang tulong ken ka. Di ka agsasao, iti di mo mat napanaknakan. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysona. Dawanan ng liabida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.